impassible, je ne me sentis plus guidé par les haleurs. Des peaux rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus au poteau de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteurs de blé flamand ou de coteaux anglais. Quand avec mes haleurs on finit les tapages, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. Quand l'éclatement furieux des marées, moi, l'autre hiver, plus sourd que les cerveaux d'enfants, je courus. Et les péninsules des marées n'ont pas subito eu beau plus triomphant. La tempête a béni mes éveils maritimes, léger qu'un bouchon, j'ai dansé sur les flots. Qu'on appelle rouleurs éternels de victimes, dix nuits sans regretter le niais des palots. Plus douce qu'aux enfants la chair des pommes sûres, l'eau verte pénétra ma coque de sapin. Et des taches de vin bleues et des vomissures me lava, dispersant gouvernail et grappin. Et dès lors je me suis baigné dans le poème de la mer, infusé d'astres et lactés, sévorant les azurs verts. Flottaison blême et ravi, un noyer pensif parfois descend, teignant tout à coup les bleuités des lits, et rythme lent sous les rutilements du jour. Porte glaque que l'alcool plus vaste que nos lyres, fermente les rousseurs amères de l'amour. Je sais les cieux crevant en éclairs, et les troncs et les ressacs. Et les courants, je sais le soir, l'aube exaltée ainsi qu'un peuple de colombes. Et j'ai vu quelquefois ce que l'homme a cru voir. J'ai vu le soleil bas, taché d'horreur mystique, illuminant de longs figements violets. Pareil à des acteurs de drames très antiques, les flots roulant au loin leurs frissons de volets. J'ai rêvé la nuit verte aux neiges éblouies, baisers montant aux yeux des mers avec lenteur. La circulation des sèves inouïes et l'éveil jaune et bleu des phosphores chanteurs. J'ai suivi des mois pleins, pareils aux vacheries hystériques, la houle à l'assaut des récifs, sans songer que les pieds lumineux des maris eussent forcé le mufle aux océans poussifs. J'ai heurté, savez-vous, d'incroyables florides, mêlant aux fleurs des yeux de panthère, peau d'homme des arcs-en-ciel tendus comme des brides, sous l'horizon des mers de glauques troupeaux. J'ai vu fermenter les marais énormes, nasses pourries dans les joncs tout un léviathan, des écroulements d'eau au milieu des bonasses, et les lointains vers les gouffres cataractants. Soleil d'argent, flonacreux, cieux de braise, échouages hideux au fond des golfes bruns, des serpents géants dévorés des punaises, je vois des arbres tordus avec de noirs parfums. J'aurais voulu montrer aux enfants ces dorades, ces flots bleus, ces poissons d'or, ces poissons chantants. Des écumes de fleurs ont bercé mes dérates, et d'ineffables vents m'ont ailé par instants. Parfois, lassés des pôles et des zones, la mer dont le sanglot faisait mon roulis montait vers moi ses fleurs d'ombre ou ventouses jaunes. Et je restais ainsi qu'une femme à genoux, presque île palotant sur mes bords les querelles et les fientes d'oiseaux claveaux d'or aux yeux blonds. Et je voguais lorsqu'à travers mes liens frêles les noyés descendaient dormir à reculons. Jeté par l'ouragan dans les terres sans oiseaux, dont les monitors et les voiliers des anses n'auraient pas empêché la carcasse ivre d'eau. Libre, fumant monté de brume violette, moi qui trouvais le ciel rougeoyant comme un mur, qui porte confiture exquise aux beaux poètes, des lichens de soleil et des morves d'azur, qui couraient tachés de lunules électriques, planches folles escortées des hippocampes noirs. Quand les juillets faisaient crouler à coups de trique les cieux ultramarins aux ardents entonnoirs. Moi qui tremblais, sentant geindre à 50 lieues le rut des behemoths et les maelstroms.
écrums épais, fileurs éternels des immobilités bleues. Je regrette l'Europe aux anciens parapets. J'ai vu des archipels sidérants et des îles, les cieux délirants sont ouverts au moqueur. Est-ce en ces nuits sans fond que tu dors et t'exiles, millions d'oiseaux d'or aux futures vigueurs? Mais vrai, j'ai trop pleuré les eaux de son avant, toute lunette atroce et tout soleil amer. L'acre amour m'a gonflé de torpeurs enivrantes. Oh que ma fille éclate, oh que j'aille à la mer. Si je désire une eau d'Europe, c'est la plage noire et froide, ou vers le crépuscule embaumé. Un enfant accroupi plein de tristesse lâche, un bateau frêle comme...